Thamoisidagi intokraba Lamlanbani Nangdi Pibikidrabani nangnasu Aigidi sangjafam Daumkre Nangdi Lapkre ipamdagi Tongankre nasidi Nangi aigi lambi Janakre Maikai pangna Asukay bumatang Nangbuda kauna buhonabana Aigi itaw oirari Nangi mami pumba Ay namutalagi kalaklaba mikupsida Karigi nangna Ahingi manglanda lakto na Awano nga'y pagdamlariba Masina talibra Nung mutang oirabaso Nang naibuning singlihay na Nang tabukan zabana Laining oirambi ayse Masidi karigi lariba Manglanda nang nalakpa mikupta Wahala riba karigi no Nanggi saktam na aibo